Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Юлія Масціч. Глядзіце ў гэтым выпуску. Курс на развіццё: рэгіянальнай вертыкалі ўлады прадставілі новага памочніка прэзідэнта, інспектара па Гомельскай вобласці. Кляшчы прачнуліся. Плюсавыя тэмпературы вывелі з зімовай спячкі небяспечных паразітаў. На дарозе увага! З пацяпленнем на вуліцах Гомеля ўзрасла колькасць самакатчыкаў і веласіпедыстаў. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Сёння ў Гомельскім аблвыканкаме мясцовай вертыкалі ўлады прадставілі новага памочніка прэзідэнта, інспектара па Гомельскай вобласці. Па распараджэнні кіраўніка дзяржавы Аляксандра Лукашэнкі ім стаў Руслан Пархамович. Ён нарадзіўся ў Магілёве. Там жа скончыў дзяржаўны тэхнічны універсітэт па спецыяльнасці прамысловае і грамадзянскае будаўніцтва. У 2011 прайшоў навучанне ў акадэміі прэзідэнта па спецыяльнасці дзяржаўнае і мясцовае кіраванне. Да прызначэння на пасаду інспектара па Гомельскай вобласці быў намеснікам старшыні Магілёўскага аблвыканкама і міністрам архітэктуры і будаўніцтва. Отдельно хочу еще раз поблагодарить главу государства за высокую оценку. Ее нужно отработать, и я буду делать для этого все возможное. Безусловно, вы все знаете широкий круг задач, который поставлен и в целом по стране, и конкретно для области. Но главное для меня будут люди. Поэтому вы должны это понимать. Граждане, сотрудники. Вот это первое, на что я буду обращать внимание. Першы намеснік кіраўніка адміністрацыі прэзідэнта Наталля Пяткевіч адзначыла, што прызначэнне Руслана Пархамовіча на гэтую пасаду яшчэ адзін доказ таго, наколькі пільную ўвагу надае кіраўнік дзяржавы Гомельскай вобласці і наколькі ў гэтую пяцігодку будуць зрушаныя акцэнты па развіцці рэгіёнаў. Новому помощнику с его колоссальным и разносторонним опытом и в области строительства, и его экономические знания, они помогут быть таким непосредственным коротким звеном между регионом и главой государства для того, чтобы и доводить до региона те задачи, которые ставит глава государства, и обратная связь, те нужды и потребности, которые стоят перед регионом. З прызначэннем на новую пасаду Руслана Пархамовіча павіншаваў старшыня Гомельскага аблвыканкама Іван Крупко. Кіраўнік рэгіёна запэўніў, што сумесная праца будзе накіравана на развіццё вобласці. Сёння на дзявятай сесіі Гомельскага абласнога савета дэпутатаў старшыня Гомельскага аблвыканкама Іван Крупко даў справаздачу аб выкананні бюджэту за 2024 год. Асноўныя выдаткі прыйшліся на сферу будаўніцтва. У рамках інвестыцыйнай праграмы з 2022 па 2024 год уведзена ў эксплуатацыю больш за 650 аб'ектаў у розных сферах дзейнасці: культурныя, спартыўныя, адукацыйныя. Таксама не абышлі бокам аб'екты сельскай гаспадаркі, малочна-таварныя фермы, свінакомплексы і шэраг іншых. Большая частка сродкаў была накіравана на будаўніцтва жылля. Также затрагивались строительство объектов жилищно-коммунального хозяйства, которые в первую очередь были в основном направлены на реализацию мероприятий чистой воды, ну а также включали в себя ряд других объектов, которые позволили, соответственно, улучшить инфраструктуру Гомельской области, в частности, это мосты, улично-дорожная сеть реконструировалась. Немалаважнымі з'яўляюцца і аб'екты сацыяльнай інфраструктуры. Больш за 60 мільёнаў рублёў было накіравана на будаўніцтва дзіцячага сада ў Гомелі, цэнтра эксклюзіўнай медыцыны, басейнаў, стадыёнаў у Буда-Кашалёўскім і Лоеўскім раёнах. Я скажу, что бюджет был сформирован 90, на 99,9%, и расходная часть соответствовала доходной части. Все, что было запланировано из областного бюджета, средства были использованы именно более на социальные вот эти объекты, которые здесь строились. Вот если при пятибалльной системе, я бы на пятерку оценила вот исполнение бюджета как председатель комиссии. Праграма на наступныя 3 гады таксама будзе закранаць значныя напрамкі жыццядзейнасці. У першую чаргу упор робіцца на паляпшэнне дэмаграфічнай сітуацыі, медыцыны, жылой інфраструктуры, рэканструкцыю вытворчых аб'ектаў і многае іншае. Формула поспеху — праца, талент і адданасць справе. Слесар механазборачных работ Гомсельмаша ўдастоены медаля за працоўныя заслугі. Анатоль Голуб на прадпрыемстве ўжо звыш 30 гадоў. Адданасць або фанатызм і як патрэбна працаваць, каб атрымаць прызнанне на самым высокім узроўні. Гісторыя за гранню абавязку ў матэрыяле Тацяны Пеменёнкавай. «Давай на Сельмаш, там патрэбны спецыялісты». Цытата таварышаў, з якой звыш 30 гадоў таму пачынаецца гісторыя слесара Анатоля Голуба ў цэхах машынабудаўнічага гіганта. Працаваць на Гомсельмашы падбілі сябры, самі доўга не затрымаліся. А вось Анатоль вырашыў застацца, і ўжо праз год працы ў 1987 гэты цэх чуў першыя авацыі, адрасаваныя яму. Праўда, тады за ваенныя дасягненні. Служил в Афганистане, и мне пришла боевая награда. Здесь цех был экспортно-сдаточный. Вот. Здесь собрали коллектив представителей военкомата, областного руководства завода. Здесь вручали мне боевую награду, медаль за боевые заслуги. У меня на сегодня осталась память о ней. Вот такая газета, союзная еще, «Сельмашевец наш». За 7 ноября 1987 года. Год за годам рукі Анатоля выраблялі ўсё больш вузлоў пад зборку камбайнаў. Застаў і тыя часы, калі завод фактычна аказаўся на каленях. Тады, прызнаецца, думкі пайсці не пакідалі, але тыя самыя балты і гайкі сталі настолькі блізкія сэрцу, што кінуць іх не змог. Времена тяжелые были, и заводом наш пошатнулся немножко. Но благодаря президенту нашему, вот, завод немножко с колен подняли, и мы начали работать дальше. Условия поменялись, конечно. Инструмент вроде бы такой современный, достойный. Вот, гайковерты, шуруповерты. А раньше не было, это пневматика, шланги таскали эти. Где-то вручную ключами крутили, отвертками. Вот, сегодня легче в этом плане. Васьмігадзінная змена і каля дзясятка сабраных Анатолем Голубам рулявых калонак, якія служаць незаменным элементам камбайна. Кажа, што за столькі гадоў працы працэс адладжаны да аўтаматызму. Анатоль самы старэйшы ў цэху зборкі. Яго парады, кажа маладая гвардыя сельмашаўцаў, каштоўней любога падручніка. Колонка собрана, поставим сиденье, рулевую колонку. По пультам там не хватает чего-то, не знаю, будем смотреть. По нашей части вроде бы детали дали немножко. Кожнае слова — золата, якое дабывалася ўласнай працай, а такіх людзей заўсёды заўважаюць. Думали, что получите высокую награду от главы государства? Нет, такой мысли не было. Вот. Не было, работал вроде бы без браков всяких, много грамот, там, благодарностей. Вот. Заметили меня. Калі адданасць справе за гранню абавязку, гэта відаць здалёк. А наш залаты фонд, як неаднаразова падкрэсліваў прэзідэнт, людзі, якія сваім потам выводзяць Беларусь на новыя вышыні. Медалёў за працоўныя заслугі ўдастоены сем прадстаўнікоў паўднёва-ўсходняга рэгіёна. Тацяна Пеменёнкава, Сяргей Лукашук, тэлерадыёкампанія «Гомель». У Гомелі прайшоў 11 абласны конкурс дуэтаў. Яго ўдзельнікамі сталі дзеці-сіроты, дзеці з абмежаванымі магчымасцямі і выхаванцы спецыяльных школ. Сумесна са сваімі педагогамі і прыёмнымі бацькамі яны танцавалі і спявалі хіты з любімых мультфільмаў. З музычных куліс Ганна Кустачова. Каб не было зімы ў гарадах і сёлах. Усе любяць савецкія мультфільмы, любяць смяяцца, глядзець, паказваць іх дзецям. Асабліва запамінаюцца песні з іх, такія душэўныя і добрыя. Сёння весь дзень у Палацы творчасці гучаць хіты савецкіх мультфільмаў. Ко мне на день рождения никто не приходил. Конкурс «Дзве зоркі» для многіх яго ўдзельнікаў адзін з самых любімых. У намінацыі «Залатыя галасы» прынялі ўдзел 12 дуэтаў. Сярод іх 12-гадовая Наталля Новікава з Чачэрска. Дзяўчынка займаецца вакалам з дзяцінства і заўсёды ідзе за перамогай. Сёння выконвала песню «Чабурашкі» разам са сваёй прыёмнай маці. Я решила выбрать песню «Чебурашки», потому что она мне нравится, и я хотела давно еще ее спеть, но не получалось. Ну, хочу «Крылатые качели» спеть, ну, разные песни. Конечно, нам всегда этот момент волнительный, как перед экзаменами. Ну, мы как бы готовы к победе. Самый волшебный цветок. У намінацыі «Майстры танца» удзел прынялі 11 пар. 15-гадовая Маша са сваім педагогам Аленай прадставілі журы харэаграфічную пастаноўку «Чароўная кветка» з мультфільма «Шаўковы пэндзлік». Очень хорошая тут атмосфера, да, Маша? Маша вообще у нас девочка артистичная, поэтому, ну, нам нравится здесь бывать. Да. Как долго репетировали? Ой, очень долго. Ну, больше месяца. Некоторые дети, которые участвовали в нашем конкурсе, они в дальнейшем связали свою судьбу именно с творчеством. Конечно, очень важно то, что эти дети не потеряли веру в себя, то, что они находят силы, желание участвовать, развиваться, и то, что сегодня наше государство способствует тому, чтобы все дети имели равные права. Галоўная задача конкурсу яшчэ больш з'яднаць дзяцей прыёмных бацькоў, педагогаў і выхавацеляў сацыяльных прытулкаў. Акрамя таго, гэта дадатковая магчымасць адкрыць новыя таленты. Ганна Кустачова, Васілій Сепцоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». Плюсавыя тэмпературы вывелі з зімовай спячкі іксодавых кляшчоў. Першымі удар інфекцый, якія яны пераносяць, адчулі на сабе ўладальнікі хатніх жывёл. Падрабязнасці глядзіце ў сюжэце. Шчанюку па мянушцы Руні 1,5 месяца. Жывёлу нядаўна падабралі на вуліцы і занеслі да ветэрынара. У ходзе дэталёвага абследавання высветлілася, што ў яе клешчавая інфекцыя. Хвароба працякае цяжка. За здароўе малышкі ўрачы змагаюцца другія суткі. Очень тяжело протекает, и нервные явления наблюдаются, интоксикация очень сильная, сильное снижение гемоглобина. Пакуль Руні праходзіць спецыяльную тэрапію, мы пацікавіліся ў спецыялістаў, якія прыкметы укуса кляшча можна выявіць самастойна. Отказ от корма, высокая температура, одышка, вялость, в дальнейшем потемнение мочи, потому что разрушается эритроциты, гемоглобин выходит. Канешне, ідэальны варыянт, калі паразіта заўважылі і адразу адправіліся да ўрача. Аднак фіксуюцца і больш сумныя выпадкі. Укус іксодавага кляшча выклікае ў жывёлы піраплазмоз. Не вовремя оказанная помощь при пироплазмозе может привести к летальному исходу. Пироплазмоз – это достаточно тяжелое заболевание, так как сам паразит, он проникает в органы, он проникает в клетки крови, наши основные клетки крови, и их разрушает. Без этих клеток крови, увы, организм жить не может. Идет нарушение работы всех органов, и печени, и почек. Наяўнасць кляшча на целе ў жывёлы пасля прагулкі ўжо сігнал, каб звярнуцца ў клініку. Для папярэджання хваробы неабходна своечасова даваць сваім падапечным прафілактычныя прэпараты. Самыми актуальными препаратами от клещей остаются таблетки, такие как Бравекта, Симпарика, Фронтлайн, Никсгард. Они принимаются внутрь, действуют от 4 до 12 недель. Если таблетки по каким-то соображениям там не подходят животному, то рекомендуется комбинация таких средств, как капли на холку плюс спрей, либо ошейник плюс спрей. Пакуль на вуліцах форма вопраткі даволі закрытая і укусаў паразітаў баяцца немногія. Аднак з пацяпленнем клешчавое пытанне стане не менш актуальным і для людзей. Постараться избегать места обитания клещей, то есть лесных опушек, тропинок лесных. Если необходимость заставляет нас там появиться, то правильно одеваться. Должна быть одежда с плотными манжетами, брюки, заправленные в сапоги или высокую обувь. Также использовать репелленты с маркировкой от клещей, которые представлены в аптеках и торговых объектах города. Звычайна кляшчы прачынаюцца пры тэмпературах ад 3 до 5 градусаў. Калі слупок тэрмометра паднімецца да 15-20 вышэй за нуль, іх актыўнасць павысіцца ў разы. Калі павукападобнае ўсё ж да вас прысмакталася, трэба неадкладна звярнуцца па медыцынскую дапамогу. Алеся Заяц, Васіль Сепцоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». С павышэннем тэмпературы на вуліцах Гомеля з'явіліся самакатчыкі і веласіпедысты. Ужо з пачатку года з удзелам апошніх па вобласці зафіксавана чатыры дарожна-транспартныя здарэнні. Тыя, хто перамяшчаюцца на сродках персанальнай мабільнасці, у асобым поле ўвагі дзяржаўтаінспекцыі. Супрацоўнікі ДАІ нагадваюць, і веласіпедысты, і самакатчыкі павінны выконваць меры бяспекі, у тым ліку іншых удзельнікаў дарожнага руху. Так, на сродку персанальнай мабільнасці хуткасць павінна не перавышаць 25 км за гадзіну і не перашкаджаць руху пешаходаў. И велосипедистам, и лицам на средствах персональной мобильности необходимо двигаться в первую очередь на велосипедных дорожках. Только в случае отсутствия их по тротуару, пешеходным дорожкам, либо обочине, но тем не менее не нарушать безопасность пешеходов. При пересечении проезжей части и тем, и другим необходимо снизить скорость, убедиться в безопасности своего переезда. И пересекать проезжую часть дороги необходимо медленно, то есть со скоростью идущего шагом пешехода. У цёмны час сутак і веласіпедыстам, і самакатчыкам неабходна абазначаць сябе флікерамі. Сродкі перамяшчэння павінны абсталёўвацца спецыяльнымі ліхтарамі спераду і ззаду. 14 сакавіка член пастаяннай камісіі Савета Рэспублікі па заканадаўстве і дзяржаўным будаўніцтве, генеральны дырэктар Гомельскага аддзялення Беларускай гандлёва-прамысловай палаты Ксенія Панцюхова правядзе прыём грамадзян у Акцябрскім сельскім выканаўчым камітэце. З 12 до 13:00 задаць пытанне сенатару можна па адрасе: гарадскі пасёлак Акцябрскі, вуліца Савецкая, дом 62А. Папярэдні запіс будзе ажыццяўляцца 13 сакавіка па тэлефоне ў Акцябрскім 3 86 30. І напрыканцы выпуска пра надвор'е. У бліжэйшыя суткі на Гомельшчыне воблачна з праясненнямі. Ноччу пераважна без ападкаў, днём часам дажджы. Ноччу і раніцай месцамі слабы туман. Вецер паўднёвы, паўднёва-заходні 4-9 метраў за секунду. Удзень парывы да 14 метраў за секунду. У асобных раёнах да 15-18 метраў за секунду. Тэмпература паветра ноччу ад 1 до 6 са знакам плюс, днём да 19 градусаў вышэй за нуль. Гэтыя і іншыя навіны вы можаце знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvrgomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Юлія Масціч. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. Эфир телеканала «Беларусь-4» продолжает де-факто. В студии Ирина Гладченко. Здравствуйте. В Добрушском районе директор совместно с двумя бригадирами молочно-товарной фирмы скрывали факт смерти животных, а в отчетах указывали все то же количество рогатого скота. Из троих фигурантов уголовного дела только мужчина не раскаялся в содеянном. Ему назначено 4,5 года лишения свободы и штраф в размере 300 базовых величин. Остальным наказание в виде ограничения свободы без направления в исправительное учреждение. Директор, главный бухгалтер, экономист одной из организаций в Житковичах необоснованно начисляли себе ежемесячные выплаты, устанавливая надбавки к заработной плате. Таким способом они присвоили свыше 200 тысяч рублей. Фигуранты тратили деньги на личные нужды. Возбуждены уголовные дела. Задержанным грозит до 12 лет лишения свободы. Индивидуальный предприниматель Жлобина получил крупный штраф за незаконную деятельность. Продавая овощи и фрукты на одном из рынков райцентра, за прошлый год им была получена выручка свыше 600 тысяч рублей, что превышает предельный лимит для ИП. Кроме того, мужчина привлекал наемных работников в качестве продавцов без оформления с ними трудовых отношений. Ему назначено административное взыскание в виде 840 рублей штрафа с конфискацией незаконно полученного дохода. В деревне Дзержинск Лельчицкого района произошло возгорание жилого дома и двух хозяйственных построек. Местным жителям удалось спасти хозяйку жилья. С термическими ожогами пенсионерку госпитализировали. Причина пожара устанавливается. Вероятнее всего, возгорание произошло из-за неправильной утилизации углей из отопительной печи. Не обошлось без пожара и в Речицком районе. В агрогородке Бабичи горел жилой дом. В результате возгорания уничтожена кровля, потолочное перекрытие и повреждены стены дома. Рассматриваемая версия причины пожара – неосторожное обращение с огнем. Уважаемые зрители, соблюдайте правила пожарной безопасности, будьте внимательны и осторожны при обращении с огнем. При возникновении чрезвычайных ситуаций звоните по номеру 101 или 112. Семейная пара из Гомеля стала жертвой мошенников. Супруги в одной из соцсетей воспользовались услугой оформления документов, необходимых для выезда за границу. В течение нескольких дней они переводили денежные суммы на неустановленные банковские счета. В итоге семья потеряла около 11 тысяч белорусских рублей. По данному факту возбуждено уголовное дело. На этом выпуск завершен. Оставайтесь с нами и берегите себя. Я, Ирина Гладченко, благодарю за внимание. 13 марта начинается новый сезон чемпионата Беларуси по футболу. Стартовая игра пройдет на домашнем стадионе ФК «Минск», который примет новополоцкий «Нафтан». Футбольный клуб «Гомель» первую игру в сезоне также начнет с домашнего поединка против «Торпедо Белаз». Всего эти команды сыграли между собой 55 матчей, из которых зелено-белые выиграли 16 раз. Жодинцы же одержали 22 победы. В 2024 году обе встречи этих клуба завершились ничьей. Напомним, что прошлый сезон ФК «Гомель» закончил на шестой позиции. Рыси одержали 11 побед, столько же матчей сыграли в ничью и потерпели 8 поражений. Первое место в чемпионате занял столичный клуб «Динамо Минск». Этот сезон бело-синие начнут игрой со Сморгонью. Гандболисты национальной сборной Беларуси отправились на международный турнир, который пройдет в иранском Ширазе. Под началом главного тренера белорусской команды Юрия Шевцова в Иране сыграют 16 гандболистов. Вратари Игорь Черников и Константин Ковалев, полевые игроки Эдуард Ярош, Александр Лукашевич, Станислав Садовский, Матвей Барбашинский, Алексей Ермаков, Вячеслав Бохан, Дмитрий Хмельков, Артем Кулак, Юлиан Гирик, Станислав Шабельников, Павел Дуда, Игорь Белявский, Вадим Гайдученко и Николай Олехин. Кроме белорусских гандболистов в соревнованиях в Ширазе примут участие сборные Ирана, России и Китая, которая будет выступать под руководством белорусских специалистов Олега Шарейко и Игоря Попруги. В первом матче 13 марта белорусы сыграют с россиянами, 14 марта встретятся с иранцами, а 15 завершат соревнования поединком с китайской командой. Белорусская спортсменка Любовь Яскевич стала победительницей чемпионата Европы по пулевой стрельбе 2025 года в хорватском Осиеке. Наша спортсменка стала лучшей на континенте в стрельбе из пневматического пистолета с 10 метров в дисциплине соло. В дневной квалификации Любовь показала второй результат вслед за армянкой Эльмирой Карапетян. Вечером женщины разыграли золото в формате 1 на 1. Точнее, со счетом 15-13 оказалась Яскевич. Тройку лучших замкнула Шеваль Тархан из Турции. Еще одна белоруска Зоя Дасько заняла восьмое место. Во время выступлений за сборную России Любовь Яскевич становилась чемпионкой Европы в командном турнире и бронзовой медалисткой континентального форума в личном зачете, а также занимала четвертое место на летних Олимпийских играх 2012 года в Лондоне. Белорусские Марта Гетманова, Виктория Радькова и Анна Перская завоевали медали чемпионата Европы по борьбе среди спортсменов не старше 23 лет, который проходит в столице Албании Тиране. Гетманова попала в число призеров весовой категории до 59 килограмм. В четвертьфинале Марта уступила Гюнай Гурбановой из Азербайджана, но благодаря выходу обидчицы в финал белоруска попала в поединок за бронзовую медаль, где нанесла поражение украинке Юлии Пахнюк. Также третье место в весе до 68 килограмм заняла Виктория Радькова. Наша спортсменка стартовала на турнире с победой над россиянкой Олесей Безугловой. Затем в полуфинале проиграла Незрин Бас из Турции, а в медальной схватке взяла верх над итальянкой Лаурой Година. Еще одну бронзу нашей команде принесла Анна Перская, выступающая в категории до 76 килограмм. В квалификации белоруска уступила Ольге Козыревой из России, после чего в утешительном турнире справилась с Эвелин Уйхельи из Сербии, а в поединке за третью позицию победила немку Лауру Кюн. Жлобинская «Белсталь» одержала вторую гостевую победу против Березовского «Соболя» в матчах плей-офф высшей лиги по хоккею. Стартовый период для обеих команд прошел без заброшенных шайб. Однако уже во второй 20-минутке гости порадовали болельщиков двумя результативными атаками. Дубль на свой счет записал Александр Попека. В заключительной трети жлобинчане продолжили увеличивать преимущество. По шайбе забросили Ростислав Борделовский и Денис Малашков. За 4 минуты до конца матча хозяева смогли отыграть одну шайбу, но на большее их не хватило. Итоговый счет 4-1 в пользу хоккеистов из Жлобина. В первой гостевой игре «Белсталь» была сильнее 5-0. Таким образом, подопечные Игоря Чезганова делают счет в серии 3-1 и отправляются в полуфинал. Следующим соперником «Белстали» будут пинские «Ястребы».